Plizier personn inn aret mwa an semin, zot poz mwa de kestion. Lapremier kestion, "Misie François, be ki laz ou'nn arive la?" Ler mo dir zot mo laz, zot dir, "Ah, Bondie beni ou, gard ou an bonn sante." Ladeziem kestion ki zot poz mwa, "Be Misie François, eski ou pou poz ou kandidatir pou lezeleksion?" Me avan mem ki mo gagn lokazion reponn, zot dir, "Ou bizin, ou bizin poze, parski ena tro boukou linzistis dan pei aktielman." A se moman la, mwa personelman, mo dir zot, mo va konsidere. Me mo'nn deza dir lapremier fwa, bien lontan, ki politik inn enn aksidan dan mo lavi, seki vre. Mo pa ti interese pou fer politik, mwa. Me gouvernman dalor ti pran nou lakaz, ti zet nou lor pave, 6 semenn apre lamor mo papa. E nou ti ena enn pake zanimo, pizon, kabri, poul, boukou de soz. Mo bann ser, frer ti ankor dan kolez, pe pran lexame an desam. Ti pran nou lakaz, zet nou deor, pa parski nou ti ena tor, pa parski nou ti kont la nouvel rout, non, me parski bann ofisie di minister de travo, di minister di lozman, pa ti fer zot travay kouma bezwin. Nou'nn pas Nwel lane a la Bel Etwal presk, an 1962. Bezwin bann vwazin ki finn donn nou enn ti sekour, inn pran nou bann zefe, inn gard nou. Me se sa ki ti fer mwa fer politik, pou mo konbat set inzistis la, parski li ti pa normal. Mo ti enn profeser an se tan la. Ler mo'nn fer sa, mo mama inn vev, mo'nn koumans politik. Mo pa ti eli toutswit, me an 64, mo vinn konseye minisipal. An 67, mo vinn depite. E kan mo vinn depite, premie best loser dan Moris, mo finn okip lasirkonskripsion nimero 20, Beau Bassin, Petite Rivière. E ti ena enn pake dockers, stevedore, ki ti ena bel, bel problem. Enn pake dan Roche Bois, Sainte-Croix, La Cure, e mo ti deside pou mo fer enn de pli gran sindika ki kapav existe dan Moris, Port Authority and Other Workers Union. Parski sa bann dockers, stevedore la, dan sa lepok la, pa ti ena enn sant de rekritman, pa ti gagn local leave, pa ti gagn sick leave, pey zot dan restoran, e abor, zot pa gagn drwa servi twalet, zot bizin met zot lor latet bato pou zot fer zot bezwin. Zot pa ti gagn konsiderasion imenn. Me lerla mo'nn okip zot, mo'nn fer sindika. Sa, kouma mo'nn vinn depite. Parski ti ena boukou ki abit dan Beau Bassin osi. E lane answit, mo pas mo BA, Angle, Franse, Latin, Liniversite de Lond, as an external student. Mo ti profeser. Mo ouver enn kolez, Saint John, a Beau Bassin, pou mo kapav ed sirtou bann zanfan defavorize ki abit Beau Bassin. An se tan la, lekol ti peye, me enn pake ti vini, zot pa bizin pey kolez full, e enn pake ti soz ki pa bizin pey kolez ditou. Ti pey lamwatie ou pa ditou. Mo satisfe mo'nn kapav fer sa. E tout lekominote. E malgre ki mo pa ti enn minis, mo ti fer demars pou bann Indou dan Beau Bassin, Chebel, gagn enn terin avek Misie Randabel. Pandit Ramnarain ti akonpagn mwa, nou'nn fer leneseser. Mo'nn fer enn pake zafer. Donk, se pou sa ki, bien souvan, mo dir, kom Edith Piaf dan sa sanson, "Non, je ne regrette rien." Parski kan mo finn vinn depite, mo'nn kapav ed sa bann dimoun la, ed sa bann zanfan la, e mo al vizit prizon, mo al vizit prizon Richelieu pou bann zenn, Mo al vizit lekol aveg e, kouma mo dir ou, mo ti konsakre mwa pou donn enn satisfaksion tou bann dimoun la. Pour la conférence de presse d'aujourd'hui, mo ena cinq items. Le premier item, ma candidature aux prochaines élections générales. Ebien, mwa enn dimoun ki mo marse partou. Mo vwayaze par bis, bien souvan. Mo rankont boukou de personn, boukou, de toutes les communautés, kreol, mizilman, indou, sinwa, tamoul e tou. E om e fam. E bien souvan, zot aret mwa e pou poz mwa de kestion. La première question ki sa dimoun ki aret mwa la poz mwa, dir mwa, "Be misie François, ki laz ou ena la?" Ler mo dir mo laz, lapersonn bien souvan dir mwa, "Bondie beni ou, Bondie gard ou lasante, nou bizin ou." La deuxième question ki bien souvan zot poz mwa, "Abe, eski ou pou poz ou kandidatir?" Me, avan mem ki mo gagn letan reponn, lapersonn pou dir, "Ou bizin poze. Ena tro boukou linzistis dan pei." Donk, vwala enn de rezon ki azordi mo pe anons mo kandidatir pou les prochaines élections. Mo ti ena enn lide vag pou poze, me la, mintnan, azordi, mo deklar li piblikman, ofisielman, ki mo pou kandida pou les prochaines élections, zisteman pou konbat les injustices. Mo'nn touzour dir, politik finn enn aksidan dan mo lavi. Seki e bien vre. Me, kouma mo enn fervan admirater d'Edith Piaf, dan sa sanson, li dir, "Non, je ne regrette rien." Donk, malgre ki politik ena enn aksidan dan mo lavi, malgre ki mo pa ti ena lintansion pou fer lapolitik aktiv, ebien, mo finn fer li pou konbat enn inzistis, kouma mo finn dir, an 1962, kont ma fami, sis semenn selman apre lamor de mon papa, gouvernman ti zet tou nou zefe deor dan lari, malgre ki nou pa ti ena tor. Gouvernman ti le fer la nouvelle route, nou pa ti kont, me kom touzour, bann gouvernman, dan zot fason de fer lesoz, zot pa fer lesoz kouma bezwin. Ler kontrakter Burton ti menas pou reklam enn domaz 20 000 roupi par zour, si kontrakter la pa gagn sa sit la, be, a se moman la, finn zet nou lor pave. Vwala larezon pou lakel mo ti fer lapolitik, pou mo konbat linzistis contre ma famille, ma maman veuve, mes frères, sœurs ti ankor o kolez, period dexamen, e mwa mem, mo ti pe etidie pou mo BA, mo finn deside pou fer de la politik aktiv. E desam 62, an 64, mo vinn konseye minisipal, e an 67, mo vinn depite. 67, depite de Beau Bassin, Petite Rivière. Premie best loser nome dan Moris, sete mwa. Apre lezeleksion de 67, lezeleksion de lindepandans. Kifer mo repet avek Edith Piaf, je ne regrette rien. Abe, mo bizin dir poukwa. Mo pa finn zis lager pou mo fami, pou mwa, me kan mo finn vinn depite, mo finn al organiz bann travayer lepor. Nou'nn kre enn de pli gran sindika ki ti kapav existe an se tan la, Port Authority and Other Workers Union. Sirtou, prinsipalman a la demann de dockers e stevedores, parski zot kondision travay ti inimin, terib. Brievman, zot pa ti ena enn sant de rekritman. Zot bizin vini lematin, zot tou asize dan lari. Apre kelke zer, si pa inn apel zot, zot repran zot sime, zot ale Beau Bassin, La Cure, Roche Bois, Sainte-Croix, sepa kwa. Pena enn sant de rekritman. E mintenan, kan bann ki travay lor bato, bann stevedore dan lamer, ena twalet dan bato, me zot pa gagn drwa servi twalet. Donk, zot met zot andeor, andeor latet bato, lor latet bato, pou zot fer zot bezwin. Sete vreman imilian. Imilian. Zot pena local leave, zot pena sick leave, zot pena sant de rekritman, e kot pey zot? Pey zot dan restoran touletan tou. Toulezour, pey zot. E si zot napa donn lamone dilwil, setadir enn bribe, si zot pa donn foreman la, ler tanto fini travay, landime, foreman la pou dir, "Twa, twa, twa, ale, twa non, twa non." Bizin donn sa lamone dilwil la. Donk, pou zot, mo finn organiz sa bann travayer di por la, inn fer zot gagn sant de rekritman, fer zot gagn local leave, sick leave, e, an dot mo, mo'nn ed zot pou zot regagn zot dignite imenn. Se travayer la ti ena enn menas. Lakontenerizasion, vedir lamekanizasion di por. E mwa, mo negosie pou zot, mo pa ti kont mekanizasion, mo pa ti kont vrak container, me nou ti demann ozanplwayer donn enn garanti tou sa bann travayer di por la, kan zot perdi zot plas, e kan fer dot travay dan lepor, zot pou gagn enn priorite danplwa. Sa, mo ti diskite. E bann ki al an pansion, zot gagn pansion avi, e kan zot mor, zot fam gagn enn pansion. Enn priorite de travay pou zot. E se pou sa ki zordi zot tann mwa pe lager pou zanfan Roche Bois. Zanfan Roche Bois ki ete? Se bann zanfan, ti zanfan, bann ex-dockers stevedore, ki finn sarye bal disik, bal lafarinn, bal lamoniak, galoup lor madriye, lor zot zepol, zot inn servi. E azordi, ler ena travay dan cargo handling, ki la, Roche Bois, kot zot reste, Sainte-Croix, Batterie Cassée, zot napa gagn travay. Lezot dimoun ki sorti mem dan sirkonskripsion Premie Minis, boukou, boukou, inn vini, inn vinn travay dan cargo handling. Donk, vous autres, voilà une des raisons pour laquelle mo dir ou, mo pa regrete mo'nn fer politik. An 67, mo vinn depite. An 68, mo pas mo lexame, BA General English, French, Latin, angle, franse, latin, de l'Université de Londres. Parski depi ase lontan, mo ti pe swiv enn kour par korespondans. Donk, 67, mo vinn, 64, mo vinn konseye minisipal, 67 depite, 68, mo gagn mo BA, e kan mo finn gagn mo BA, mo ti enn profeser, mwa. Mo ti kapav kontigne travay kom profeser. Me mo ouver enn kolez segonder a Beau Bassin. Kolez ti peye an se tan la, me sa ti donn mwa lokazion pou fer sertenn faver a boukou de fami. Dayer, boukou de fami, Dockers, Stevedore, zot zanfan ti vini, ena ti pey lamwatie pri, ena pa ti pey ditou. E lezot osi, bann dimoun dan landrwa, bann fami indou, mizilman, tamoul sirtou, Mont Roche, boukou ti frekant le kolez Saint John e zot pa ti pey boukou. Me profeser ti bon profeser, parski mwa mem mo kontan ledikasion, mo ti swazir bann bon profeser Mont Roche, Beau Bassin, Rose-Hill, Port-Louis, e nou sa. Donk, sete enn fason pou mwa pou mo rann servis. Mo vinn depite, wi, mo gagn enn larzan depite, e mo pa depann telman lor sa soz lekol la, alor mo fer sa pou mo ed sa. E pa fini, vous autres. Mo ouver kolez Saint John, mo ed bann fami, e regilierman mo vizit bann prizonie dan Beau Bassin, dan mo sirkonskripsion sa. Lekol des aveugles, mo vizite. Bann zenn ki ti dan prizon ouvert Richelieu, mo vizite regilierman. E Gervaise ti'nn vini, bann dimoun ti dan Longère, dan Site Barkly, mo al rann zot vizit regilierman. E a Chebel, mo ti'nn fer lakominote indou gagn enn terin avek Misie Randabel pou fer enn kremasion. Pandit Ramnarain ek mwa, nou'nn al regard Misie Randabel e li finn donn enn terin, inn fer enn lie de kremasion. Pourtan, Kher Jagatsingh ti minis, li ti abit Maingard, mo pa pe kritik li, mwa. Mo pa pe kritik li. Me li, li ti Maingard, li minis, mwa, mo'nn fer demars pou lakominote. E mintnan, sa kremasion la azordi, tou lakominote pe servi li azordi. A Chebel. Zot inn moderniz li e ki li bon. Li'nn vinn enn soz ki tou dimoun servi. Donk, vwala enn rezon ki fer mo dir ou, mo pa regrete mo'nn vinn depite. Mo pa regrete mo'nn fer politik. Pa fini, vous autres. An 76, apre lezeleksion, mo vinn minis di lozman. Regard lironi. Lironi. Ti pran enn lakaz pou mwa. Inzisteman, mo desid pou fer politik, pou demann zistis. E sa kou la, minister ki mo gagne, minister de ter, di lozman e de lirbanism. Ki mo fer? Gervaise ti'nn pase. Enn pake dimoun atraver lepei dan Longère. Mo konstrir 40 000 lakaz dan 5 an. Enn lakaz zot inn pran, 40 000. Kan mo dir ou, mwa, mo'nn konstrir, bien antandi, avek la kolaborasion di personel de mon minister, de la CHA, ainsi de suite. Me pa fasil sa, vous zot. Dan 5 an, 40 000 lakaz pou reloz le viktim de Gervaise. E, bien antandi, mo ti donn enn ti priorite, konsiderasion, bann ki dan Barkly. Parski mo'nn al vizit zot kan mo ti depite, toultan mo'nn ankouraz zot, e zot dan Longère, mo ti konsider zot an premie. Me pa ti ena diskriminasion dan tout le rezion atraver lil. Seki, anfin, mo pa pe flate pou mo dir li, mo krwar personn, okenn minis pa'nn fer sa dan zot lavi. Mwa, antan ke minis, mo rant dan vann, mo pran Misie Toufani, mo permanent secretary, Misie Dalou, Misie Derblay, Misie Rowe, Misie Danjou, Misie Tirvengadum. Nou ale pou al get later, terin, kot ena pou konstrir lakaz. Kot gouvernman ena terin. Ki li Plaine Verte, ki li Camp Yoloff, ki li ninport ki kote. E nou konseye teknik, enn Angle, Misie Brown, li isi, mo fer li vini, sirtou kan nou ti al Roche Brune e kan nou ti al fer set vil satelit ki nou ti apel li Latour Koenig. Latour Koenig. E nou'nn konstrir partou. Donk, mo'nn gagn enn satisfaksion. Ou ti pran enn lakaz, mo fer 40 000. E nou donn terin tou bann sosiete, tou bann sosiete kiltirel, bann reliziez, pou bann foutbol, bann terin de ze, tou sa nou fer. E kan mo dir ou, nou donn terin, par exanp, nou ti donn enn terin dan Moka pou Tamoul zot fer enn tanp. Nou'nn donn enn terin dan Les Salines pou bann Telegou. Bann mizilman, bann kretien, tou sa, donn terin. Pa gagn kas. Pa done pou gagn kas. Sipa konbien milion mo tann dir pe done kan donn bay, sipa ki ete. Kan nou, nou ti done, pa ti ena sa sinema ki gagn larzan anba latab la. Nou pa ti fer li. E kouma mo dir ou, eski mo kapav dir mo regrete? Mo pa regrete. Pa koz larzan. Enn minis ti gagn 3000 par mwa, konpare avek seki gagne zordi. 3000 par mwa. Me pa larzan la ki ti inportan. Sa mision la ki ti inportan. Parski nou'nn dir nou pou konbat lezinzistis e ki nou pou travay pou tou lemonn. E kouma mo dir ou, taler la mo finn dir ou, kot mo pase, dimoun, e mem pou sa zafer lakaz la, bien souvan, enn kikenn pou aret mwa an semin pou dir, "Ah, ou ti donn mo papa lakaz." Oubien, "Mo mama inn dir mwa ou ti donn nou lakaz." E nou ti fer, e nou ti donn lakaz tou dimoun atraver Lil Moris. Pa ti get figir, pa ti pran bribe. Okontrer, mo bann ki ti travay ar mwa, mo bann pros, sirtou mo sofer, mo rasanble zot, mo dir zot, "Gete." Parski souvan zot vini, zot dir mwa, "Misie François, ena tel tel dimoun, oubien tel tel zafer, enn problem lakaz, enn problem terin." Me mo met zot an gard. Mo dir zot, "Gete. Zot dir mwa ede, me personn pa al pran nanye ek dimoun. Fer atansion. Pa al aksepte nanye." Donk, nou pa ti parfe, nou. Me setadir, nou ti kontan pou fer letravay. Mo'nn dir ou sa, pou mo dir ou, Kifer mintnan, kan sa bann dimoun la dir mwa ou bizin poz kandida, mo'nn deside pou poz kandida? Sirtou, mo dir ou ti konbat enn linzistis kont mo fami, e mintnan se enn linzistis kont mwa, mwa personelman. Mo pa res Moris, zot dir mwa. Minis la dir mwa mo pa res Moris. Mo pa Morisien. Me gopia, kot mo reste? Bangladesh? Mo pa res isi. Me toulemwa koupe CEB, koupe CWA, koupe sa lot la, telefonn, toulemwa koupe. E MBC TV pran 150 roupi toulemwa. Mo pa res Moris. 2 an edmi. Me kouma ou explik sa? Me si mo pa res Moris, ki ete, ena fantom dan mo lakaz ki get televizion kan mo pa la? Zame mo'nn zwenn enn fantom Pereybere. Me kan mo pa la, zot vini, zot asize, zot get televizion. 150 roupi toulemwa. Mo pou amenn kanpagn, mo'nn dir ou, kont sa. Okenn dimoun bizin pa peye sa 150 roupi la. Pena okenn rezon dan okenn pei pa peye sa. Pa peye 150 roupi. Pey 150 roupi. E kisannla ki pran sa? CEB ki pran sa. Me lamem la ou trouve enn trikmandaz. CEB ki pran, zot partaze. MBC TV gagn sipa 12 milion, CEB gagn 12 milion, Liba gagn 12 milion. Me kisisa sa? Me kifer nou bizin peye enn televizion? Ah, ou dir mwa, si ou pe pey televizion Kanal, sipa ki ete, enn lot senn. E seki pli kokas ankor, ler enn evennman inportan kom World Cup vini, World Cup vini, olie dir tou dimoun, ebien, met zot televizion gete, non, dir zot vini, met lor telefonn, pey 210, sipa konbien. Be ou pa dir mwa enn vol? Ou pa dir mwa enn vol? Oubien la ou konpran zot, ou dir, be bon, be zot pe peye mem, be nou donn zot sa. Non. Olie met lekran partou, defann met lekran, okontrer, mo krwar, si mo pa tronpe. Ti dir pa gagn drwa met lekran. Get lor ou telefonn, vinn pey 210 roupi. Ou dir mwa li bon? Ou dir mwa mo kapav res trankil? Li pa posib, ou zot. Li inposib. E kan mo pa la, mo soz CEB plis ki kan mo la. Si kan mo la mo pey 1000, kan mo pa la li 2000. Me ki arive sa? Kouma ou explik sa? Kan mo'nn telefonn sa misie la, de Lostrali, parski pa ti ena avion, de Lostrali, dir mwa kan ou vini, nou ava get sa. E kan nou'nn vini, mo'nn mem refer mo case sa Ombudsman. Ombudsman, ekout mwa bien la, vous autres. Taler mo pou vinn lor Pravind Jugnauth la. Taler mo vinn lor li. Ombudsman ekrir MBC TV, dir li, ou bizin fer enn derogasion. Enn derogasion, dan se ka la, vedir ou pa aplik ou lalwa ki ou ena, enn dimoun li bizin inform CEB, kan, inform MBC TV si li pa pou la, be a se moman la zot konsidere. Be kouma Ombudsman inn dir, me ki mem mo ti pou kone si pa pou ena Covid, mwa? Donk, inn rekomann zot. Sa Ombudsman rekomann zot pou fer enn derogasion. Ou kone ki MBC TV dir? MBC TV dir, li pou anvoy sa biro Premie Minis. Biro Premie Minis ki a deside. E ziska zordi, mo krwar ena 6 semenn depi. Ou dir mwa Premie Minis la pe fer travay? Premie Minis la, mo vinn ar li la mintnan, la deziem la. Deziem item, Premie Minis. Fer nou onte. Enn Premie Minis a Sourinam, hein? Enn Premie Minis ki li, ou kone, li servi tou fet reliziez, tou seremoni reliziez, tou fet sosiokiltirel pou li paret. E ler li paret, Olie li koz lor sa relizion la, lor sa fet ki bann la pe fete la, li fer diskour politik. Li atak so adverser. Li atak lapres. Li atak radio prive. Li atak so ladverser politik. Atraver MBC TV ki li kontrole. Se li ki kontrol MBC TV. Eskiz mwa, mo dir zot sa. Zot pena nanye pou fer lafer ladan, zot, zot bann travayer, mem sa direkter la. Li kapav anplis, si li pa fer seki Pravind Jugnauth dir li. Li anplis, demin mem li ale. Li bizin. Ou trouv enn MBC TV ki ou pey 150 roupi toulezour, e toulezour, ou trouv Jugnauth vini 20 minit lor 30 minit. 30 minit nouvel, li paret 20 minit, li koze. E kouma ankor, mo dir ou, nou ti pou kapav res enn tipe trankil. Si ler li vini fet Kavedi, li koz lor Kavedi. Si li vinn lor Ugadi, li koz lor Ugadi. Si li koz lor Mahashivratri, nou dakor. Si li Lapak oubien Ramadan, li koz, nou dakor. Me, non, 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 non. Li pou koz politik. Li pou konpar li avek gouvernman avan, sipa konbien tan ti la. Li, li pou dir ki so ladverser napa bon. Enn premie minis, vous zot, ekout mwa bien. Mardi 14 a Sourinam, get so deklarasion. Zame mo'nn trouv enn zizman d'enn mazistra osi bankal. E ou la? E ou la? Enn premie minis, ou atak enn mazistra lor enn fet, sipa kwa ki pe fer. C'est la lâcheté. Écoute ce que le journal a dit. Le PM a vivement critiqué cette décision de la magistrate, allant jusqu'à la traiter d'incompétent ki pa konpran lalwa. Enn premie minis, ou dir enn mazistra inkonpetan, li pa konpran lalwa. Abe tou sa bann kes ki li finn fer, sa mazistra la, tou sa letan la, ki arive? Ki arive? Bann ki'nn kondane, bann ki'nn grasie, bann ki'nn pardone, ki arive? Ou pa pe met an dout enn mazistra? Ou atak li koumsa? Ou atak DPP? Ou atak DPP? Li napa bon pou zot. Li dir ou, mazistra la inkonpetan, get akot to mem ape asize la, pe koze sa, minis de la Sekirite Sosial la. Li konpetan, li? Pli gran inkonpetan ki nou ena. E li, mintnan, kouma dir, li vinn enn Tarzan, li. Li ki pe defann seki Pravin inn dir lor televizion. Li dir, non, non, sa, sesi, sela. Okip to minister. Pli gran inkonpetans ki kapav ena. Taler mo pou montre ou taler. Taler mo pou montre ou kifer mo dir ou li inkonpetan. Ou dir enn mazistra ki finn la pandan konbien tan, li inkonpetan, li pa konpran lalwa. He, pa fini. Mo kapav dir zot enn zafer. E la, mo koz kouma enn avoka. Me ki tu ete twa kan to enn avoka? Ki savedir sa? To enn Bondie? Mo koz kouma enn avoka. Alor, ki savedir? Enn avoka oubien enn zavoka? Sa ki nou bizin dimann li. Si li ti enn vre avoka, li pa koze, li pa fer sa komanter la. Get ki li dir. Get ki enn avoka sa. Get ki li dir. Zame mo'nn trouv enn zizman d'enn mazistra osi bankal ki sa, déclare le Premier ministre, avant de qualifier la magistrate incompétent ki pa konn lalwa. Poursuivant dans cette lignée de l'affaire Bruno Laurette, Pravind Jugnauth s'en prend cette fois au DPP et précisé, qu'il parle de Monsieur Rachid Amin. Ankor, li mansione, li mansionn non la. Rachid Amin. Ala seki mwa mo ti ekrir mwa. Ler Jugnauth dir, mo trouv sa zizman la, napa zis. Mwa, dan mo lartik, ala seki mo ti ekrir. Such kind of comments made publicly by an ex-president of the Republic of Mauritius, a QC and current Prime Minister represent a puzzle for the judiciary, a great embarrassment for the judges of the Supreme Court, and a matter of grave concern for the whole population. Vwala seki mwa mo ti ekrir. Ou gagn enn Premie Minis, ou gagn Premie Minis atak mazistra, atak DPP an piblik, li pa normal, vous zot. Se pa normal. Se pou sa ki ou trouve dan sa tit ki mo'nn mete la, un Premier ministre en délire. Mo pa kone si zot rapel, ti ena enn film, Flic en délire. Mo pa'nn get film la, mwa. Me ti ena enn film, ti dir Flic en délire. Mwa, mo'nn dir, mwa, sa Premie Minis la, li an delir. Li pa kone ki li pe dir. Ladernie fwa, li dir ou ena mafia. Mafia. Mafia, inn rant dan tout lezinstitision. Kone ki ete sa? Twa to Premie Minis, twa to Minis de Linterier, to kontrol lapolis, to kontrol parlman, to kontrol MBC TV, to kontrol partou. To dir ki mafia inn rant partou, dan tout lezinstitision. Mo'nn montre ou ki mem Ombudsman li kontrole. Li kontrole. E enn minis di travay ti dir bizin pran 50 zanfan Roche-Bois pou travay dan cargo handling. Ler al get zot, zot dir non, Premie Minis ki pou deside. Li desid partou. E li dir ou ki ena mafia dan lezinstitision, be vedir ki se twa ki inkonpetan. Se twa ki inkonpetan, Premie Minis. Ki manier tou sa letan la to pa finn eliminn mafia? E mo'nn dir ou lot zour, li pe servi sa zafer ladrog la. Li pe servi sa kouma dir lougarou pou fer tou dimoun per. Tou dimoun pa kontan ladrog. Tou dimoun ti a kontan rezoud enn problem. Me li, li pe servi sa pou efrey ou. Ler ou tann ladrog, li, li fer seki li bizin fer. Li fer seki li anvi fer. Dan enn lot reynion, mo krwar lafet Ougadi sa, vous zot. Lafet Ougadi, si mo pa tronpe. Kone ki sa Premie Minis la deklare? Mo soke ler mo ekout sa nouvel la. Toulezour mo ekout nouvel, mwa, pou mo get sinema pe ki manier pe pase. Li dir koumsa, li dir koumsa, ti ena enn ansien depite, enn ansien gouvernman ki ti dir bizin retir sibsid bann sosiete sosiokiltirel. Dan enn reynion sosiokiltirel indou, ou vinn fer enn deklarasion koumsa, me ou kone ki vedir sa? Li pe eksit sa bann dimoun la. Maintenant, reste à savoir ki sa sosiete, ki sa ansien depite la, ki so kominote ti ete. E kifer li'nn fer sa deklarasion la? Li pe alim dife. Premie Minis, limem li vinn enn piromann. Ou adres lakominote indou, ou dir zot, ti ena enn depite ki ti dir, tir sibsid, me li, li non, li non. Li non, li, li pou sovgard sibsid. Me ena enn sega ki dir pou zot, alime dife, mo mama ou. Alime dife. Me mwa, mo dir Jugnauth, mo'nn dir li ladernie fwa, napa zwe ek dife. Napa zwe ek dife, papa, ou pe alim dife la, li napa bon. Ou pa gagn drwa alim dife. Ou pa gagn drwa insit laenn kominal ant le kominote. Mem se boug la, li ti ena rezon, li pa ti ena rezon, nou pa kone nou. Me la, seki ou pe dir la, la. Seki ou pe dir la, ou pe rap enn zalimet dan enn stasion lesans. E mo ti dir li ladernie fwa, mo repet mwa pouki li tande. Ena enn fraz angle ki dir ou, "Never start something you cannot stop." Never. Me si ou alim enn dife, mo papa ou, si enn bagar eklate, ki arive, nou'nn deza gagne dan lepase. Donk, mo repete, li enn de pli move premie minis ki nou'nn gagn dan sa pei la. Pli move pou zot depi lindepandans. Depi Sir Seewoosagur Ramgoolam. E mo replik li la, e mo replik soz osi. Minis Daureeawoo. Ankor touzour dan enn lot seremoni la. Zot pou fer deklarasion la. Toulede deklare. E minis de la Sekirite azoute. Premie minis e minis de la Sekirite Sosial e le minis de la Sante konsernan le personn aze. Nou gran dimoun. Ha? Kan li adres lafoul la, li dir, personn aze, nou gran dimoun. Abe mwa ki mo ete mwa? Mo zenn mwa? E li dir li pou donn sibsid. Li dir, zot dir zot pou sirveye ki donn seki bizin gagne. Pa sibsid donk. Ki pou donn pansion, ki pou pran bann personn aze kont. Be ou pa dir zot enn bann ipokrit? Ou pa dir zot enn bann manter toulede la? Zot pou okip bann personn aze, nou gran dimoun. Mwa, mo enn ti dimoun, mwa. Oubien mwa, mo enn zenn dimoun, mwa. Hein? Mo pa la, ou pa donn mwa pansion, ou koupe, ou dir mwa mo pa Morisien, mo res Bangladesh. Ou dir mwa li bon sa, seki li pe fer. Ala seki mo dir minis de la Sekirite Sosial. Olie ou pe rod defann Pravind Jugnauth kan li finn atak sa mazistra la, kan li finn atak DPP, al gete, al met lord dan ou lakaz. Parski enn paket dimoun ki ena drwa pansion pa gagn pansion dinvalidite. Depi Moka, mo'nn zwenn boukou dimoun ki'nn explik mwa zot ka. Zot pansion koupe. Fer zot atann lontan pou done. Ala mwa, mo invit minis Daureeawoo. Si li, li roul dan loto, li pa trouv nanye. Mwa, mo roul dan loto e mo marse. Mo invit minis Daureeawoo, Jeewa Daureeawoo. Marse, oubien dan so loto mem li kapav trouve. Kan li pas sur le port, li pou trouv ena enn personn invalid ki pe pas ant bann vwatir pou dimann sarite. Devan isi la, le port la. Ou al enn tipe pli devan, kot Lagar di Nor, ou pou trouv enn lot ankor pe trenn so lekor pou dimann sarite. Ou al Plaine Verte, dan kontour kot legliz Sin Pol, ou pou trouv enn kikenn la, li pe trenn so lavi pou li demann sarite. Ou vinn krwaze Super U, Grand Baie, ou trouv enn la. Seki ou ti bizin fer? Olie ou al defann lindefandab, ou mem ou pa pe fer travay la kouma, fer ou bann travayer, fer ou bann ofisie, al apros sa bann dimoun la, enn par enn. Si mwa mo'nn trouve, zot pa trouve, apros sa bann dimoun la, fer enn lanket ar zot, demann zot si zot gagn pansion, si zot pa gagn ase, gete kifer zot pe met zot lavi an danze, e anmemtan zot kapav koz aksidan dan sa bann landrwa kot mo pe dir ou la. Si ou trouve ki bann dimoun la gagn pansion, ou al lapolis, ou donn zot enn warning, ou dir, gete, get ki kantite pansion ou gagne, ou ena drwa gagne, donk ou pa gagn drwa al lor sime, al met ou lavi an danze, al met lavi lezot motoris an danze. Sa ki li ti bizin fer. Mwa, mo'nn apros sa, seki Plaine Verte la, mo'nn dir li, mo pou vinn rann ou vizit, pou mo kone kifer ou bizin dibout la e ou pe dimande. Sa lot kot ronpwin soz la osi, mo'nn dir. Pardon. Ronpwin Lagar di Nor la. Mo'nn dir, mo pou vinn rann ou vizit, mo le kone kifer. Si ou pa gagn pansion. Enn lot li, ou trouv li kot labank MBC. Pov bonom, li la, li koumsa de. Me kisisa sa? E ou dir nou, ou kontan ou bann gran dimoun? Ou kontan? Ou kontan okip zot? Non. Se enn politik dipokrizi ki nou gagne. Se enn politik de mansonz. Taler la, mo'nn dir ou, kan mo ti fer mo bann ofisie akonpagn mwa, mo pa ti fer MBC TV vini swiv mwa, pran nou partou pou pas nou dan televizion, nou. Me zordi, gete. Kouma? Kouma? Enn ti zafer zot fer, al plant enn pie. Al plant enn pie, tou lekip televizion vini, filme, pas zot leswar. Pa normal pou zot. Tou bann dimoun bizin get seki zot pe fer. Zordi enn ti lapli, pena lekol. Enn ti divan for, pena lekol. Me ou dir mwa ladministrasion la bon? Ladministrasion la n'est pas bonne du tout, du tout, du tout. Mo vinn lor enn lot item mintnan. Mo'nn dir ou judiciary in crisis. Mo'nn dir ou Premie Minis la an delir. Mo'nn dir ou Minis de la Sekirite Sosial pa pe fer so travay. Les mo revinn lor enn problem ki mo ti dir ladernie fwa. Rimann. Rimann bizin aboli. Bizin sanze, vous autres. Nou apel sa akizasion provizwar. Pa kapav. Ou nek aret enn dimoun, li bizin sorti lor kosion. Les mo explik ou mintnan la, boukou dimoun pa kone sa. Kan dir ou, ou sorti lor kosion la, ki arive sa? Mwa, mo'nn pas ladan, mwa. Mo kone ki ete sa. Sak fwa mo bizin parti, mo bizin al devan mazistra. Mo bizin donn enn kosion 2000, enn drwa de rekonesans 5000. E a sak fwa ou bizin al devan mazistra pou gagn papie pou parti. Be la ou tann dir, zame mo'nn tande sa. Kosion 1 milion, enn lot milion fer 2 milion. Kosion 2 milion. Kosion 2 milion. San kont lezot ankor. Mo ti site lasemenn dernier. E sa larzan la, Konbien tan li reste dan lakes gouvernman ou dan labank? Si ou met 2 milion dan labank, fixed deposit, met sinpleman 2 an, konbien profi ou gagne? Fixed deposit. Sa larzan la, li pa rann ou li osi lontan ki ou zafer pa finn termine, ki ou kondane, ki ou inosante. E ankor, kan ou inosante, li pir. Mwa, mo ti inosante, mwa. Mo ti inosante. Sak fwa mo'nn peye la, me li met li fixed deposit, konbien larzan li pran? Me se pa vol? Se enn gouvernman voler. Ou dir mwa enn departman lazistis, ou dir mwa lapolis fer lazistis, e oumem ou pe kokin. Si met 2, 3 mil kosion, bizin tire sa, vous autres. Bizin revwar sa, vous autres. Bizin revwar. Tire. Sa zafer Bail Act 1999 la, fodra ouver sa enn ti kou, parski fer saler ankor. Wi, enn tipe so. Wi, silvouple. Sa Bail Act la, li dat de 1999. Ou kone ki vedir sa? Bail Act? Ekout mwa bien. Zot pa ti kone, e mwa, mo pa ti kone. Mo pa ti kone. Enn mazistra ena drwa inpoz ninport kel kondision avan li donn ou ou liberte ou sou kosion. Ninport kel kondision. Se pou sa mo ti koz kont sa kondision ladernie fwa, lor Bruno Laurette la. Mo pa an faver Bruno Laurette, mwa. Mo pa kone si li koupab, si li inosan. Me ou inpoz sa bann kondision koumsa la, plis ki lesklavaz. Me sa, lalwa donn sa mazistra la drwa, ninport ki mazistra. Bail Act la vedir inpoz ninport ki kondision ki dir ou, vini ranpe toulezour, vinn anbras mo lipie, sa osi kitfwa dimoun la pou bizin vini fer. Li napa non. Bizin revwar, vous autres. Si enn zafer li ti bon an 1999, zordi nou an 2023. Nou mars avek le progre, vous autres. Bizin sanze. Enn pov malere inn fer enn ti erer, li bizin al rod kosion 2000, 3000, 4000. Enn ti erer li'nn fer sa, lapolis. La mintnan lapolis pe aret pou nanye osi. Ou dir enn mo koumsa, si ou dir ki fer gagn konze, sinpleman parski ena enn ti lapli oubien enn ti divan, lapolis gagn drwa aret ou, li fer ou al ferme, vinn donn lexplikasion. Ou dir mwa li bon. Bail Act bizin revwar, vous autres. Rimann la bizin revwar. Pa kapav sa zafer kosion la. Kifer bien bizin donn kosion? Kifer? Kifer lapolis napa fer so travay an vites? Mo finn dir ladernie fwa, mo repet mwa, eskiz mwa, mo repet mwa. Fer enn tribinal spesial, vous autres. Koumsa nou kapav ziz bann zafer pli vit. Anplway lapolis, be lapolis la anplwaye mem sa 600 fek pran la. Mo pa kone kot met zot, ki fer ar zot. Pran, nom mazistra anplis, nom ziz anplis, pou pran bann ka, les mo sit ou mintnan. Sa mo krwar kitfwa sa de soz la, zot inn ekout mo konferans de pres ladernie fwa, zot inn donn enn interview. Mo bien kontan. Parski se exakteman seki mo'nn dir ladernie fwa, le 9 mars, ki zot pe dir. E mo bien kontan ki sa, se enn ex-mazistra. Akizasion provizwar, foltel, labi. Samem ki mo'nn dir mwa. Ena tro dabi. Lapolis gagn tro pouvwar. Li pa normal. Maître Naren Seeburn, un ancien magistrat. Mintnan, li'nn retourn o baro probableman. Ekout seki li dir. Ainsi, la personne est placée sous la supervision de la cour. Elle est soit détenue ou est relâchée sous caution par l'instance pendant la durée de l'enquête. Par ailleurs, ajoute l'homme de loi, la cour va ensuite appeler l'affaire à intervalles réguliers. Cela peut durer pendant des mois ou même des années. Pankor kone si pa li koupab, li inosan la. Et sera prolongée à la demande de la police. Lapolis ki dimann renouvel pour le renouvellement de la période d'accusation provisoire. Ebe ki to pe fer la, lapolis? To grat to lonbri, to santi? Fer to travay. Fer DPP gagn dokiman. Cependant, soutient l'ancien magistrat, à chaque fois que l'affaire est appelée, la personne a l'obligation de se présenter en cour si elle est libérée sous caution. Sinon, elle risque de retourner en détention jusqu'à son procès formel pour non-respect d'une condition de sa liberté sous caution. Ou dir mwa li bon? Ou dir mwa nou pe viv dan le progre? Get enn lot mintnan, Les Contraintes, enn lot avoka, Balgobin Gambhir. Une justice lente est souvent une mauvaise justice et une source d'inquiétude pour la personne et sa famille. La personne peut aussi souffrir d'un sentiment d'incertitude et d'anxiété dans une attente indéfinie. Et pour ceux qui sont en détention, ils subissent un sérieux préjudice supplémentaire. Ils sont privés de leur liberté et d'une vie familiale. De plus, ils sont des fois privés de se retrouver sur le marché du travail. Donc, dans certains cas, ils perdent tout, c'est-à-dire leur famille et leur boulot ou leur business, soutient l'avocate. Epi pa sa ki mo'nn dir ladernie fwa? Pa sa ki mo'nn dir? Ou pa kapav. E dan Le Mauricien du 21/03/23, ekout seki arive, seki mo'nn lir. Plus de 3 ans après, dans les milieux informés, on avançait que le juge Marie-Joseph a à son actif de nombreux pending cases datant de plusieurs années et que désormais, il faudra que la Cour suprême, à travers le bureau de la chef juge, Rehana Mungly-Gulbul, refasse son calendrier, prenant compte dans ce, donc, des procès en suspens. Pandan dezane, zordi li al alaretret, tou bann case refer. Me sa bann kosion la, ki'nn fer, ki pe fer, pe fer piti, pe gagn larzan, pe gagn profi. Donk lapolis ena enn intere pou pa aktiv lesoz. Le gouvernement a un intérêt à ne pas activer les choses. E ekout mo sit ou kelke soz la mintnan. Justice delayed is justice denied. William Edward Gladstone, the former Prime Minister of England, cited the phrase, "Justice delayed is justice denied." This phrase means if justice is not carried out at right time, then even if it is carried out later, it is not real justice, because when there was demand of justice, there was lack of justice. Kone ki ete sa, vous autres? Me pa samem ki nou pe ena dan Moris la. Pa samem ki nou pe ena. Nom mazistra, vous autres. Nom mazistra, nom ziz. Enn senior avoka, Maître Antoine Domingue, li deklare, "Le PM a insulté la magistrate. Magistrat la ki ete? Senior District Magistrate of Moka. Enn senior magistrate. Enn premie minis. Ou dir mwa li bon, ou zot? Ou dir mwa mo res trankil? Ou dir mwa mo pa bizin poz mo kandidatir? Vwala le rezon, ou zot. Vwala le rezon. Si enn departman lazistis, limem li pena lazistis, me ki ou ve dir ou? Si lapolis bizin rann zistis, li pa rann zistis. Si enn mazistra, li kapav fer seki li le, kondann seki li le, inpoz kondision ki li le, me kot lazistis? Si pena ase sef ziz, ase ziz pou zize, me kot lazistis? This is justice denied. E mo pou fer kanpagn pou zot. Mo'nn koumanse lasemenn, ladernie fwa mo'nn dir, mo'nn koze lor la. Mo'nn dir nom enn tribinal spesial si bizin. Mo pou fer kanpagn. Mo pou fer kanpagn kont sa zafer pey 150 roupi la. Mo pou fer kanpagn kont sa zafer sertifika de moralite la. Mo pou fer kanpagn kont zanfan Roche Bois pa gagn travay. Mo pa pou res trankil, mwa. Mo pa prese pou mor, mo'nn dir. Me avan mo lamor, mo bizin fer seki bizin fer. Enn lot zafer, avan mo vinn lor dernie item, mo fer enn deklarasion. Mo'nn dir ou ki Premie Minis la, li servi tou mwayin ki li kapav. Fer enn fet personn aze, olie koz personn aze, koz politik ar zot. Lanbasadris Lenn fer politik gouvernman. Li napa gagn drwa, ou zot. Enn anbasader dan enn pei, mem si li ena sertin pwin de vi, li pa gagn drwa fer komanter, ni pou ni kont. Li kapav koze an prive. Me sennla la, li fer de deklarasion, li soutenir sa gouvernman la. An kreol mem, nou ena enn expresion. Ou koz ek enn kikenn, li dir, "Ah, to enn gran diplomat, twa." To enn gran diplomat, vedir, to fer atansion dan seki to pe dir. To pa koz ninport kwa. Sa anbasader de Lenn la, hein? Li gagn drwa fer komanter. E Jugnauth dir ou, hein? Ena mafia, ena sesi, ena sela. 61 ka Lam Shang Leen donn li lor ladrog. Zis 10 li dir nou, 10, 11 ki li finn okipe. Me 50 ka la ki to'nn fer ar li, mo papa? Li lor ladrog sa. Bon, mintnan les mo terminn avek enn dernie item. Sa item la, li enn item osi inportan. Ou a trouve, mo'nn dir, bizin lindi Pak, 10 avril 2023, konze piblik. E nou pa pe demann konze piblik anplis nou, à la place du 1er novembre, la Toussaint. Mo'nn deza dir li dan lepase. Me la, se formelman mo pe dir li. Bizin ki le 10 avril 2023, konze piblik à la place du... Pa dir mwa li tro tar. Mo donn ou lexanp. Si lapli tom tro for, landime konze piblik, zanfan pa al lekol. Si divan tom tre for, van tro for, landime konze piblik, pa ena travay. Alor ki lontan, fale ariv klas 3, o divan, lapli, lerla ki tou zafer pe fer. Me pa dir mwa pa kapav fer li la. Pa kapav dir mwa pa kapav fer li la. Mintnan, seki mwa mo pou dir, e mo pe dir, mo adres mwa enn apel mintnan. Mwa, personelman, mo pa fet lindi Pak, mwa, kouma tou le dimoun fete mwa. Toulezour, mo kapav dir lindi Pak, parski mo pa travay. Me mo konba, li enn konba pou lazistis. Mo pe konbat pou le kretien. Mo pe konbat pou le katolik sirtou. La, zot pandan 40 an, 40 zour, 45 zour, zot fer karem. 40 zour, 45 zour, zot dan lapriyer, zot fer karem. E kan Lapak vini, se lapasion, lamor e larezireksion di Kris. Zot krwar ladan. E zot krwar ki apre sa, zot pou gagn lavi eternel. Zot fer sa, sakrifis la. Me zot pa gagn drwa gagn konze Pak. Kan nou bann kamarad Tamoul fer, Kavadi, zot gagne. Kan nou kamarad Indou, Mahashivaratri, zot gagne. Nou kamarad Telugu, gagne. Nou kamarad mizilman, Ramadan, gagne. Lesinwa, fet printan, gagne. Me ou, ou kretien, ou katolik sirtou, mo adres mwa sirtou a katolik, parski zot enn gran fet sa sirtou pou zot. Gran fet. Gran fet. Donk, e worldwide, exakteman. Pap Franswa, lindi Pak pa pou travay, li. Welby, li apele, Anglikan la, Archbishop of Canterbury. Canterbury? Wi, li pa pou travay, li. Tou levek, tou arsevek, tou pret, atraver lemond, dan 140, 114, 143, 114 pei. 114 pei. Lindi, 10 avril, zot pa pou travay e zot pou fete. Nou bann kamarad Tamoul ti bizin swazir ant Varusha Pirappu, ki osi inportan, ek Kavadi. Zot inn opte pou Kavadi. Me nou, me kifer nou bizin gagn servis de, sepa, fet Latousin? Kifer li pa Lapak? E, les mo dir ou mintnan. Se enn kanpagn ki mo'nn amene pandan 15 an, sa. E lane dernie, mo'nn dir mo arete. Me la, mo fer enn apel ek tou bann kreol, tou bann kretien, tou bann katolik sirtou, mo fer enn apel pou ki zot fer sa konze la, le 10 avril la, vinn konze piblik alaplas di 1er novam. Mo explik ou kifer. Mo explik ou kifer. Parmi le kreol, vous autres, pena inbesil, ena enn pake intelektiel, enn pake zournalis. Zournalis, wi, ena enn mo ki anplwaye, kouma dir sa, zournalis, taler mwa dir li. Zournalis, ekrivin, avoka, mazistra, ziz, ek poet. Tou sa dan lakominote kreol ena. Tou sa parmi le kretien ena. E zot tou fet sa, bann katolik sirtou. Me zot pa pran lindi Pak. Zot pa demande. Tou sa bann lezot elit kreol ki finn al Lostrali, Kanada, Langleter, Lafrans, tou sa. Lindi Pak, zot pou fete la, zot. Zot pou fete. Donk, mo dir sa bann ki isi la, mo bann frer, ki zot pe fer? Si sa enn kiksoz ki zot ena drwa, zot napa gagne. Me ki zot pou kapav dir mwa, zot pou diskite, zot pou gagne? Ou le mo dir ou plis ki sa? An de repriz, mo'nn vizit Per Servo an delegasion. Apre so diskour Malez Kreol. Per Servo napa kont lindi Pak konze piblik. Ou ranplase. Le Per Paschal inn deklare, se lafet. Le Per Duron finn deklare, se lafet. Monseigneur Ernest, kan li ti la, an de repriz mo'nn get li, li pena obzeksion pou sanz lindi, pou sanz Latousin pou fer li vinn Lapak. E dayer, pa toulezan ki ou ena Latousin. Enn lane ou gagn Latousin, lane Lasompsion. Tandis Lapak, sak ane. Mem Kardinal Piat, dan Le Mauricien mo'nn site, li ti deklare, deux plus grandes fêtes chrétiennes dans le calendrier chrétien, ce sont la Noël et la Pâque. Kardinal Piat. Abe, vous autres, dir mwa enn kou. Ou dir mwa ki mo pe fer? Ou dir mwa ki mo pe diskite? Lelit de la kominote kreol, intelizan. Tou seki mo'nn sit la, profeser, avoka, zournalis. Ah, voilà le mot, zournalis sevrone. Zournalis sevrone. Ziz, mazistra, avoka, profeser. Zot pa fer antann zot lavwa, zot. Mwa, ki mo mem mwa, li pa enn, mo pa fet li kouma lezot, si ou le. Nou pa fer kelke soz? Vwala seki mo dir. Mo'nn koz kont sa gouvernman la. Gouvernman la pretann ki a la demann de Legliz ki Lapak finn ranplase par Latousin e Lasompsion alternativman. Linn deklare sa, le gouvernman. Linn deklare, a la demann de Legliz. Ebien, mwa, mo dir mintnan a Legliz de refer la demann la. Refer la demann pou ki le lindi Pak swa rekoni kom lafet prinsipal pou le kretien, e sirtou pou le katolik. Sirtou pou le katolik. E mo espere ki tou seki konn ekrir, bann intelektiel, la diaspora kreol de Moris, zot tou pou azout zot lavwa e pou dir a Monsegner, a Kardinal Piat, wi, mo pa pe rod sa pou mo gagn loner, mwa. Pena loner ki mo pou gagn ladan, mwa. Mo pa fer sa pou enn kestion politik, mwa. Mo pena nanye politik a gagne dedan. Mo fer li parski mo mision, se le konba pou lazistis. Mo'nn vinn politisien par aksidan, mo pa regrete. Mo'nn amenn enn deziem konba, la mo pe amenn deziem konba, e mo pe amenn enn trwaziem konba, mo krwar dir. Donk, se enn apel ki mo fer, mo permet mwa, a la kominote kreol, a la kominote kretienn, a tou se intelektiel, fer le neseser, fer koumadir divan finn soufle pli for, Premie Minis deklar konze piblik landime, fer koumadir lapli inn tom tro for, Premie Minis inn deklar konze piblik. Pa dir mwa bizin atann Konsey de Legliz. Konsey de Legliz nek ena pou reyinir dime e zot deside pou sa. Enn sipozision, enn sipozision. Li pa depann lor zot sa. Sa se enn soz, fale ki lakominote kreol aksepte pou fer li. Mersi boukou, vous autres. Navré d'avoir pris si lon ke sa.